imakhanga tanyamula Maliro koma imakhala tanyamula zinthu zoletsedwa chonde inuyo anthu akutionongera kuno ife tatopa nawo amene omwe agwire. So ine itafika ku office kuno naita na staff yanga ndipo tunapita pansi kuilondola Galimoto. Mwamwayi chifana tipasa namba yake kuti ndi CZ7291 company ya Serenity Funeral Services. Itaiona Galimoto ikubwera tidasiuza Galimoto ndimene ndipo tinayamba kuilondola. Koma titafika pa Kamuzu Bridge asilikali ataiona Galimoto ndimene zinali zinthu zake anaona kuti Galimoto muli Maliro ndipo anatsegula pa barrier Galimoto inadusa. Ife tinafika Galimoto inali itadusa. Tinathamanga ndikuidusa ukafika pa Thabwa kumene pamene tinapeza apolisi komanso a forest ndipo tinawuza kuti kubwera Galimoto. Galimotoyo ticheke limodzi yanyamula zinthu zoletsedwa za nkhawa. Ndipo mmene imafika apolisi sanamvetsere zimene anaona pamenepo chifukwa Galimoto mumayimbidwa nyimbo komanso Galimoto wina amalira masonyezo zonse kuti Galimoto inayitanyamula Maliro. Ife tinawumirirabe kuti ngakhale yanyamula Maliro tiyeni tisecheni. Titalowa ku Galimoto tinaona matumba anaoneka mamsanga matumba atatu amene ali patsogolo 4 amene ali patsogolo koma Kenya tinaona chikukume chama anatsekera ndi zimapepa za plastic ndipo tinafunsa kuti nanga katunduwe akuchokera kuti mapepa ake ali kuti nani akuti katundu uyu alibe mapepa ndipo tinafunsa kuti tiye ndikasisere katundu yekhayo Maliro okhawo muzipita nawo. Iwo ananyengeka chifukwa maganizo kuti zangosisa katundu yekha. Tinafika kuno tinafunsa apolisi kuti tione chimene chili mu coffin koma titasegula coffin ndine umva chisoni ndipo ukhudzidwa. Osaiwala kupanga subscribe to our channel Malawi News Daily Updates kuchitira kuti tikapanga upload nkhani za nyuwani inyo muzilandira notification.